September. Siga on meillä! Siga! Siga! Tullu! A üle kraasi läbi kraasi laseksid, kui oleks kiire vä. Kui siga oleks aknad aga. Ja, on pois nii. Kuule loomulikult, siis on nagu Timo praegu siga oleks aknad. Siis laseks isegi mina. Siga siin või poisse. Na. Antsa oleks. Võtta lase redrepi. No. Saad aru käib kom. Kes on? Siga! Läbi uhti vaja pum pauk ära. Kes seal on? Siga olen. Nagu sisse. Vaadame, vendu ma tõenäe pliks plaksi ja väikse kõradi. Küll lähme alla, liigume edasi. Miks? Jaa. Siin ei ole piisavalt. Laugi poolt pidime tomatit võtma kõik. Laugi poolt pidime tomatit võtma? Ei, võib-olla õunad peale võtma. Ongi, ei ma ei tea, kes see peale võtma. Õunad pidid olla märk korja. Ei noh, paar kotti peale pidata, no suu juba asi. Võtke see persel lõhku ja kaasa. Ei, persel. Ma, kuuled vä? Oota, double one, hundi elamine. Double one, mine eest nüüd. Ka minema, noh. Mane kinni ära. Double one. Viisa, kas oleks siit nüüd lahkuda? Jaa, mane ära kinni, kuule.